Erakond Isamaa soovib Kaja Kallase tagasiastumist peaministri kohalt. Isamaa esimees Urmas Reinsalu ütles erakonna volikogule, et Kaja Kallas ei kvalifitseeru valitsusjuhi ametisse. Praeguse valitsusliidu vahetumist Reinsalu siiski võimalikuks ei pea. Isamaa esimees Urmas Reinsalu ütles, et otsuse tagasiastumisest peab langetama Kaja Kallas ise. Kaja Kallas on ju ühemõtteliselt ja selgelt väljendanud oma seisukohti Eesti riigi poliitika kaitsmisel rahvusvaheliselt selle genotsiidisõja ajal. Ja nüüd ma arvan, ta peab aru saama, et Eesti rahvusvahelise positsiooni huvides, Eesti rahvusvahelise usaldusväärsuse huvides julgeolekuliselt on mitte neid põhimõtteid silmakirjalikusega reeta, vaid astuda ametist tagasi. Keskerakond soovib algatada umbusaldust Kaja Kallasele. Reinsalu ütles, et juhul kui Kaja Kallas ise tagasi ei astu, siis kasutab Isamaa kõiki parlamentaarseid vahendeid, et peaminister ametist tagasi kutsuda. Teoreetiliselt oleks valitsuse tagasiastumisel võimalik ka koalitsioon, kuhu kuuluksid Isamaa, EKRE, Keskerakond ja Eesti 200. Reinsalu hinnangul pole see aga reaalne. Koalitsioonipoliitikud on öelnud, et nad ei näe vajadust selle koalitsiooni muutmise järgi. Küsimus on täna selles, et peaminister inimesena ei kvalifitseeru enam moraalselt olemast Eesti peaminister.